Waktunya cuci muka ya guys, takut gak bisa hilang. Pakai ini, nanti aku ambil dulu sabunnya. Buka dulu kerudungnya. Sumpah ya, tunggu dulu ya, tunggu kelpeng. Ini guys, kita cuci tangan, cuci muka pakai ini. Pakai ini. Semoga nggak kena baju ya. Semoga nggak kena baju. Aulia, Spiderman. Stick. Ya. Cantik kan aku. Ngarama wajib bikin sih. Sumpah. Udah bisa dihapus. Sumpah. Yes, oh my god. Oh, bisa dong hilang namanya pakai link gitu loh, tinggal dikit. Ya, aku beli cuma 33 ribuan aja. Ya udah guys, tapi masih ada merah-merah dikit. Udahlah, nggak apa-apa ya lah ya. Bye-bye. Jadi hasil makeup aku berhasil.